Mami, kasakit ha dughan nga di ka na makakaupod namon. An imo pagkawara, makuri gud namon karawton. Nakakagupong kon amon paghunahunaon nga nakakabido hin sobra ini nga imo paglakaton. An imo boses ako nababati-batian, imo lawas karuyag ko makaptan. An im paglambing han imo mga kaapuhan, karuyag pa utro namon iton maeksperyensyahan. Ha akon pangungulila ha imo hin sobra, kada kulingi, nailiw ak kon hain ka na. Pero mga gamit mo na la an akon nakikita, kakuri karawton nga ikaw waray na. Sobra kamingaw na hin duro ha imo. An paghangkop mo ha akon, karuyag ko mautro. An aton paglambing, ginbibiling-biling ko. Ini nga mga pangandoy, imposible na mautro. Ha panahon nga in pain ka na, nakapangayama ka. An imo la nayayakan, "Adoy Zel, ako pakupkupa." Hiton nga oras, sobra akon kabaraka, kay karuyag ko di ka mag-antos hin kasakitan ura-ura. Hain ka na, Mi, please, pagpakita na. Kakuri ig-antos an ak kamingaw hin sobra. Nahinunumduman ko pa an imo mga tawa, mga sagdon mo ha amon, pati mga gibo. Pirmi ko nayayakan, "I love you, Mommy." Pirmi ko ginkikita-kita an im hiyom ha pisngi. Kada oras aadi ka han ak hunahuna nasagi. Magpapabilin ka ha dughan. Ngan an im boses akon ginbabati-bati. Karuyag ko gad, Mi, nga ikaw makaupod, makaptan, mahagkan dida han akon mga ino. Kay bangin man la ha ino ikaw dumaop, maibsan an ak kamingaw ngan mga kahulop. Pero wara ak mahimo kay tungod ada ka naman, kundi an maging makusog ngan ha imo magpaalam. Bantayan mo na la kami, Mi, ngan han imo mga kaapuhan. An gugma namon ha imo, waray katapusan.